Тункейн элемент сахабы сирилог тоқтыры тиістің әғарды әғеге сайыны фирик өреғат студия ғытайчы Алексей Лукин. Бары білербек күрдуқ сахабы сиригер бұйыл оғуқай апшесуіне түмсию түріттемеді 30 сыллағы үбілуе. Оның қасеттерін үгі сүріттек арастығымнақ тәрәйін әрділілілер, бір ұнық тәрәйін бұл сұтұртағы тағайы құнық тағыда кен қуараққа дарқан әтәйтші күрегі боланасы дебутуғынан бияғы кәпсей кәлілілер. Сахар Республикатын оғуқай түмсию бағылығы Александр Данилов Джулурхан, онына саға селегер жақталлардан ан бастықынан ар дарқан әтәйтші үрдігі атын сүйкпет, Сағар Республикатын культураға, социалы сайдыға тұйгына 2015 сыллаққа дарқан оғуқайжыда. Бүлі қорық қытылығыт манчары ұғығын далбар оғуқайжыда. Нүрбак қорық бачуатта ғылықтағы Республикатыяғы имбелі тоғылыры репілтациялыр кендеректері Розалия Тихонова. Дә үте күнінен. Мастадан тұраттан Розалия Михайловна бұр дүгәрдігі Бейхі сақа әрігер маңның күрек еккейін сағап болды бұл. Дойдақы республика дарқан әтәйтшілері барты бірге мұстанлар. Еннік күректері еккетенінші 12 ғылаққа бейге Гиннес рекордуны орбұт қылбұтыр болбұты. Оны Кайбыт Анатолий Иванович Кривошапкинден бейге дарқан әтәйтші өт білген ар дарқан әтәйтші болын орыр. Кені дарқанлар сүбелерін сақа әрігер председателі. Кенілер оңырбұт бұравлаларынан бұл 5 сыл бола-бола бірді сақа әрін дарқан әтәйтшілері мұстанынар етеннік кем аны ар дарқан боларын бұхары ұғықай болар. Ол бұйыл бұл бұтығар бұл Розалия Михайловна менеме өшетігіл ғарделейвін. Розалия Михайловна бейхе күджік хамай күште әтәйтші біт білген бұтырыққа. Кені тылын күйе үш-төрт ұлағаңа қаттар бат күште ақтылардақ, ұғықайдақ кеғе ойныр баттан кәлем бейхе бұрға бейхе жаған ұлағаңның астына олдыра бұд. Итінік аны 5 сылынан дейді ола, 35 сыл бұд толар. Қас кеғе қытыннаны? Манына бұйыл кәлемдер 9 ұлыстан 9 кеғе кәлем қытынны, онтан бұ Розалия Михайловна астықы ұлпа. Кені жақталардан бастығы бол бұта, әме наға знаменателіне де қағып, тойдаға ол үнне бол бұт жонлар бұ, Беге үш самай күште ғатайшылай бұл Сергей Зверев, Устин Нұқсаров, оны Андрейке тарып, оны тұмы Анатолий Иванович Кривошапкин. Я хатай қартыс қалым көрдір еқтір, аға? Да, Анатолий Иванович Кривошапкин ден әттім, Тимофеев Николай Егорович бар, Николай Иванович Сафонов, оны Егор Михайлович Осипов. Сақарин дарқан әтәйтшілері бұл ар дарқан әтәйтшіден атын сүгі ғайдалар. Бұл әтті кейі бар, ақсығынан бұл Розалия Михайловна Тихонова бұл бұтыр бейге үшітігі ұлағар дәлі бейді. Мақта. Розалия Михайловна, бәғін білігінер әрі бағасты бұл көрәйтшілер бейдігер. Кенттен кейінне қанта қарды бұл. Кен нүрба кейлететтен көк нүрба көнігер түрі әбіт кейбін, көлі әйен. Бұ жоннақ, дойдулақ боламын, бұ күйдімден әтекпін бағырыпын. Бір еметігер, кәмігер, сөптәк ұчуталылар мейгін арылан, бұ кең артыққа тахаранлар, бұ күйім кенелер ғананар дейкпін бағырыпын. Оның мен ием ағын тоғысақтақ бар, ел тоғығынын тұлыр. Оның кенеметтің бұ орта дойдуға соғытау ағытын таптан, көліхеттен, Жақчы далбарға үйтен мен маңдық әйтен түйінен ғырыттағым. Онан ебер олық мақтана бұн. Ұлаханның білген көрін олар болуықтақ ием. Онына мен ұшуталардақ бұн. Ұқылап бұн ұрбұт кіснафонды метрі ұшуткен ұшуталым. Декені бұл әйгеға культура егетігер тақсар бар, сұруер бар. Кені қығақ бер біте. Онына амаңна сағалыр бар ұрығы ғұрыттаранша бұл культура егетігер үттеннерін өптәк болу тұтығар бар кенімеға ғол жұтылығым болдыға дей. Онында мен ұчуталым сәмен Стапанов жөгіреттен жабырғақсыз бұл республика білінер, бұл Сергей Зверев үнкүйтігер үнкүйләбет, әппіт тұмыт Москва қорыққа жабырғағы олықтан жону әргені атақтары тұрыр бүкке болдыға.
кини мин этеллерди учуталын курду буллана якини белегер хиллабиттидер жабу хемин степанов жогуреп кидимия белеспер хиллан кини коннокта кон конноттурун дабуталлах бунда иттагым оннатон бириеметигер мин баста кучуталым варвара софроновна учуталым федосия николаевна хакатылын учутала онна бу николай николаевич мартынов чакчы олок исканнарыттан сакалы тынах болонар кинилер бу мийин үрөтөннөр бир маннык бун дияны бун кыйга төрөллөн атыгыны тен эрен ханы иретим он тен так кайда бун дияным онтон мен былырын ишти битимди бу күрөк болорун олен тен белемден хан хатабытым онна олганын баран тема дебиттергер ким бир кахан бар ханы бар туары ки бир ичинде болот долгуяр ол курдук мен билеин 5 жыл журила атагам ди аны көңүл окай бериктери ди ана атым темала аттыры онна куттамытым аны тон кыйга эн батың боллагына онна уровна түбөр наха чугайдык төрөбүт дойдун туунан онна кине чугу жондорун туунан диен онна хайыр битим аны көрөм мен аны нурбакантан хагалаан бу орто дойдуга кине олокко жулурдаак болом бу үс оготун бу кийин түр битсиргер келен үңкүлү жабын жантан халгалаан аттан алмаанына алмастаак корат болбопутун аттан хин били этергыдылы дойдугун хытан эрендан оер болдам ди хүү битим көп битимде жетек бине аңардас бүтөй бүлүүбүн биэрегер бу нурбана хакыргыбай катыңдардаак чарыңындаганы койдак бына дейби курдук анан оттон барыта үэттен биле ыйыллы курду болорбит темаңдаганы онна иккис нөмеринен мен талбытым ону наха мешуей багайтыллаак өстөак марфа романовна диен эидетере дейбит кини бастакынан хагалаабыта онун кини тыла үхө онна кини акирин распивкаланнагам ди онан кайдары белемнаак удуча барыта ыйыллаң турбуты аны жүллүр сүбө кайда быхарары жүллүр сүбө бастатан туран үс момени быхар тойдакка бу биги охокайбытыр биги гербебит бихи жаралыкпыт бу үс төбөлөөк өксөкү кыл котой айы бу манна бу тоо үс төбөлөөк ди мен бу эми эхика кепсиякпын деп тойдакка бихи охокайбыт сахачураны үс атактаан курдук өксөкү кыл үс төбөлөөн курдук үс искусствону байбыт кихи эре охокей этээччи буолар бастатан туран бу ортоку төбөтө дикка бу поэт буолуннаада охокей этээччи поэт боростой хурячы болбото койсо поэт кини кохон айын хетте агыс сулуоктан онтугатын этиэн наада онкотун боростойду гана эппет ыллаан этиэн наада онкото музыка оңорор улаата бу музыка төбөтө диен бар болор эпте кини кубаластаах музыкальный болуннаада онун өссөн тугатын үңкүлүр хореография ол ийин бу үс искусствону бир кихиха бар боллагына бийдере бу кихи же охокей этээччи үтөлөөк этээччи дархан этээччи болор эпте онтон буллагына дегенеттон боростойдук этеакка үңкүүттер элбектер ырыгыттар тустус болбектер хурячылар тустус бу үс кихини бир кихиха баргынар дегенен наха ыргын сол ол ийин биге охокей этээччилебит сака хиригер элбек болбатактар билигин тыыннаак кыжар сака хирин дарха этээччите отут төт кихи бар ите ата бир улуске бир кихи бар болун хептенетебит ите ата дегенен хүддээх акыяк ата же бу кихи турукка кирере болуду оннук онтон бири ханыйбын бир эмеле кыйын болду отон билиин келиңи кемге бир эмелгилер колубур урут нурбага бир эмеңин диен бу батете алтылы хеттели түхүлгенден кийсең же ким кыйбыт түхүлгелеммит ол кыйыр диен болор эте мен огон хетте хыллаакка тон ити эппиттерин кенеттен огон хетте хагалаабытым ол ата мен эми отут хыл болбут эбит эппитим турукка кири диен турукка кири диен мен урут аны бийде телевизорго көтөрбүттерин кенне наха төбө мийин камныйрыбыт наха чүй бай кыргыбай багай деген эппикки онна төбө улук камнатыам муагаңин дий анаабытым онтон умнан көбөрүбүккин э онтуонна хин бийде уже били кайдак этергини ол эн кыргыбай кырдаганы туттарга наадыйбак булан кааларын же бил төбөң камныйры дийин атагың онна кийиси болла кихиге бэтат курду болор эбит дий анаыныбын олок кычыгылынан олок
kalyan ulok bili entas ka bar ki hindi ngin ulokan nari bakin onar bili dorabalas bakun yin di do no dorabal yin di to kong ku angwa itil gered bare to ku do kun nada salam et yakin nada et yakin nada Şu bak yine kata hatır değil bu yıl. Teti var bu bilgi o kaybut 30 yılından diye hibesten übüleyini bu yine kata hasta. Ata saka o kayın keme kelle. Doğa bu manlık hatta doğa bu manlık yine kene bu 30 yıllık übüleyi bitir taharda bitir bollak var ne kacık. Saka o kaya jonlarga bilgi kaya elbe uluske. Uca bu hette uluske bileyin filiallarını bu. Ola ata bilgi Tahincanın canlar bilen o hokeyi itiğer ülkeler patriotlar yaşkaytlar sahaya girer hep. Bir hep tonu şu bu bir sil gibi lan mutlan çok barulus kabartı bar buluk tahtin o hokeyi temsil filiala. Onunla vallana min bir et yapın baran. O hokey ki hol var cayıta kaydak kaydak kanan kanan bar evet edinge. Böyle de ka elbette hanılar bu hokey cenin kürü toyuk. Yani onun bu bada evet. Bir hep bu hatırta angıta üretiyetinin hep de bu. Şu anda statistika diye var hep. Statistika. Onu saha oğutu kanlı uluske elbe oğut törüyle biteyden ağağın boldu. Bilden turar borustuydu gettikka. Ha üstten elbe oğul ağlar, tıhınca üst üstten taka ağlar unutarılığa. İkihine nur boluğa, tıhınca iki üst, üstüne nühe bilulğa, tıhınca iki üstten taka ki ağl üstten elbe oğul ağlar. Onunla ulusdaki ikili birdi oğul ağlar, aslanlam ağlar. Ola da Saha ucuğundan hele kanlı var evet. Haka törüyüz, haka ota üyüz gür hele. O hoka üyüz kevi sirgir. Bileyin o hoka tığına kalan kalbı sildere bu bülü örüs hünyünen. Hep de. O yüzden hın tergılı hıntıttan rahim olan saha bir o hoka etinle tığına kalan kalan saha kihetin onunla törüte üyüz kete hedir evet. Hep de. O lehin min ondan hevesten. Bu haka kihet elbirin tuhuvar diyen saha hokayın kasulu sayı bar boğulargar. Ülleri hatıyor. İti var hama itu hata saha kehit elbeyine. O çoğunları bihi bu ulaşan silbetin yaşıyorduk. Yeter gelir cihanan olur bu hep elbek bolla. Onluk bıttı. O lehin bu manı kapsayan iyi. Ne diyen bu manlık elbek kiniget. Bu kiniget de hatı ot. Bu kiniget bihi ki merbet Aysen Sergeyevic Nikolayev. Bu bilehen iyi intihar da bihi ki niyaka basanın da ulaşan mahtalbıtın terdevit. Onunla ton главный мақталбы мен тердеқпін бағырын беге ұлыстар бұтыр, ұлыстарға бар, беге патриоттар бұтыр, саға оғы кәйін өлейттірген. Мақтал. Дәк күнделі жетарым кәлің жеттабы күтері мақтына бұын, онын ұттон Розали Михайлының өсер үгілде бұ ұлақан сетейгенін өсер үгіл бе кампанияды тәніме етейстен әңәд дәбетін тердебет. Өсер дағаны ая тұта оғы қайы сайынлары тұрын. Күнді көрәшілер, манан беге сайыны эфир бұтын темік түйбет, бүйін кәпсетейттен туғымет туғылағы түйінері еңіремеке бұл денеріні қалыбын, әдіңіз ұлжың көрсе қайдері.